Genthei tah a hin kahung mang touvin kakipat u chun keiho hi. Kum sum le thingnoi hin kasopi pa deh deh chun. Hinkho mang thei lou chun, henu eivudoh tauvin ati, ama hin hinkho amang, hinkho genthei tah in kamang. Nikhat le gari kahung mat u, gari in einuhsah pen kakap den tauvin ti, go hinkho kahung man gari katang jou tapouvin. Ahile kalung kakile, milong te ho kagel kit in ti, go hinkho kamang genthei a tah hi. Milong te ho hin kai khat ham kam lama ihung pho, ihung jan da kit, ihung sot. Sopite ho, tun abanchal kit u hitin. Tuni dinga kahoupi kit ding ahile, henu hi ahin, ama jong hin gal le tol a hahsa tah a thi le hin kitah a, hiche lai kho Bollen a hung lhung ahi. Ama a kona itobang toset gimna ito gam. Meitei gal hung kipat a pat a tuni chan a hinkho man a thusim ahin sei ding ahin, ana ngaikhom soh kei ding kiti mo. Pa me henu nang toh kihou thei a kaum jin na. Na min ipi ham henu? Thim Dei Vah. Henu Vah hi, abelau chun lungset um tah jong ahi. Henu nangho hi hoilai a nana chen uva, tarik ijat a nahung doh uva, nakho hi ipi ti tam tu dinmun a na, na thusim u hi neokhat hung sei o. Tu dinmun a na umna chan u hi gal hung kipat na pat. Chu kahung kipat na hi Phaileng jang ahi, tarik 3 ni a pat a khan, kajam mo, Imphal hung kihai phet a hin kei hi gamlak a ka, mo gamlak a phat a chun, gom hin bu kakihon u, bu kakihon tah u le, mi hi avah le, ti hin hinkho kamang u, kamat ban u chun kalut ding tah u le, phone hi kavah u, phone kabang khat kai u le, taona kamang u, taona hin man hin sot a kamat jo tah u le, Ahsi ho hi Meitei te toh salai kating kajam un. Thing kahom, thingphung den hoi kakhosa uvin. Katekpu pa khat chu kum 90 atan, hichu kakipui le le le. Kanu teni chu ana ngong kit ana chutin kakap jiuvin, taona kamat jiuvin. Hinkho genthei tah kamat a bu kakihon le tah le, meikhu kha min ha kha na kating gom a kakihon uvin. Hichu a husa po ngam ka um pon taona kamang jiuvin chu. Ko mi hi duty kapoh vang kai le mi hi ti hin akhosa e kati tah le an hon ka um un. An kahon kaneh kai kakithat sang un duty po ti chun hinkho hin genthei tah a hin kahung mang touvin kakipat u chun keiho hi. Kum sum le thingnoi hin kasopi pa deh deh chun. Hinkho mang thei lou chun, henu eivudoh tauvin ati, ama hin hinkho amang, hinkho genthei tah in kamang. Nikhat le gari kahung mat u, gari in einuhsah pen kakap den tauvin ti, go hinkho kahung man gari katang jou tapouvin. Ahile kalung kakile, milong te ho kagel kit in ti, go hinkho kamang genthei a tah hi. Milong te ho hin kai khat ham kam lama ihung pho, ihung jan da kit, ihung sodoh kit tauvin. Hiche hi bang ti ahi lampi lam hi. Lan hi la ka ye tak lam ka lam hung jot ti hi ka genthei tah kha lan kahung la. Gari la kakimu kamu jou tapon gari kha le ye tak kha. Ani lam kahung tu kha genthei tah kha hinkho kamang. Haksa kasa. Kadu kangai le kana thei po bu ti ho le kadon le ni o min haksa katang kapodoh u. Ti hinkho genthei tah a thakhat sung chu ka um un thingnoi gamlak a pon ho pon ho pu hi. Kapha jiuvin taxi te ha pathum chu kangaito uvin. Hichu neokhat husa kachan kakitoi kakijam ngen u ti genthei tah a hin hinkho kamang. Kap le mithi long thing le kha la hin kajam. Kakikai bai bai lou kahusa po ngam le um lou Pathen in ging tah hinkho kamang Pathen in kakhankho diu lam ahi. Mi husa po hi ngam lou hi kho hin kaleng leng ka um. Anchang hi neh di genthei tah hin bang ti gon kakhosa tan ti chil mai cham kana khom. Ti kadon diu le um lou ni le um tang lam kipodoh sah chun husa ke sah chun nat po hi kache hinkho genthei tah hi kamang un. Kagan ho chu kelcha hi lang bong hi le uicha akcha ho jong kanusi kathi kathi le kathum a khat chu jong kahung kipodoh thei tapon. Hinkho kagenthei tah chu hinkho mi kahung. Kahung le milong te kho chun kahung kit kit le milong te hin pot kit ta eiti kahung pot kit hin tabang hin lan hi kahung la. Ye tah hi kathi a nang kahung tun. Kachate hi kei dik de hi kang. Lei ma khong kam sagin. Mi lou kaloi la pa belam kim ta kei kachate kim lou ti ka hinkho kamang bu le kadu tak lou hinkho genthei tah kamang u. Kadang achak ta le na po hi kala kache bu hi te tak chu. Hausa tah a hi tah hung tung kahi Pathen jal in tah hi bui len hin. Ahausa pa vin je tah in mun hung o hung ahi hi. Lan kahung la ti go hinkho kahung mang a tin kahung kai kai kahi. Hausa chu kasa ta nge yo. Pathen jal in Pathen loupina hi. Agam le nam ho chu hi Pathen damna pen tin, meichang lah a te, aji acha toh kingai ngoi ngoi hi athisan phat kho ba hi gam le go. Ngaina jeh a ti go hinkho pan ala ho hi. Keiho hin sagi makhai kape jou po. Pathen gam vang a thi le mi 87 hi akivu doh kha. Himahle Pathen jal le Pathen loupina chang in tin, amaho jal hin gam le go itup hi imoso ba. Ichan thei ti na nge ding in asemtute jouse la hi va enkol jouse le pan hoitah la uvin lang. Keiho chu numei hin vang pan kale, duty ipoh chu akhel ahi thei pon. Numei chu meithai va kitan itek nung hitan va pan a gal mo chu la hi thei pon, nahon pan hoitah a. Nungah tang ma hon pan la uvin lang, keiho te so ho a ding in gam le nam a hin, phat khat le nop ihung sah thei nge na ding u hin, tu hin le aji acha toh kikhen ngoi ngoi ho kho le pohna na mai, lungngai a mai. Imu le gam a nam a ding ahi ti ho. Kum 18 ho, kum 15 ho, hung thi ta le, icha iva kichan le na ai. Te ho kho hin kho genthei tah imang u. A Meitei te chung hi vang chu, inop le keiho lam nek te khan. Ka ngon chang ei koi u to. Anop le ithek bang u, anop le ithek jong u, ye la ka kha hin kho genthei tah hung jam lou kahi. Hausa chu vang kasa tange. Himahle Pathen jal le tah a hin. Alamkai ho le Pathen in ama pu jel in tiuvin. Hinkho hung man in tin pan hung lan te gam igo hi ihuhdoh tah a jo. Numei le pasal le pan la tiuvin hatna damna pe chet in tin ho le Pathen jal in. Tu hin le devotion kache na hin ba ham kapanpi thei dang. Tu chunga le, meichang lah a Pathen in aveng a Meitei ten ho lam ase lam ho lam a chu kisukha ho kha le paochamna. Kavak doh le, eivak panpi ho chu Pathen in ipaochamna hi thil bangkim ahi thei a. Chuna kapak mama ho chu le Pathen in ahung sol a. Ana semtute ho le, enkol ho le, neh le chah eipe ho le, damna pen in tin, nangho cha le hatna vang boh chet in tin, kavak gen thei chan chu chan in tin na, kei jong kakipah tang hi. Sopite ho, ana behseh jeng in henu thusei chu. Gam noi, thing noi a, ni jat ham khat, anchang lhasam tah, tui don lou ilou a. Ahsi ho kisan tijat val jeh a, Meitei te ana hisah u ahi tan. Hahsat le dan dan in hetsoh kei doh hin na, thusei a pat na. Tabang a Pathen in tuni kho a apohnat thu ho, athilto ho, nam mipi teu het dinga henu in ahin phonjal thei hi Pathen thangvah um hen lang, henu nang damsot hen lang mo. Henu ale hiche lai kho a hi, tu dinmun a hin, kivahna lang panga hi. Ale, houbung a pat, society a pat anchang neh le chah hung ti ham, ahilou le nangho hin, ipi pen a sum nahol uvem le. Amaho hin enkol ten a bang khat hon VPC hoi lam hin anchang eihung pe uva mo. Nap tah khat kaneh ding, kok tah khat eipe uva chu ating lou le kon kakihol be uva mo. Tihin hinkho kamang chil malcha ho, malcha ho, mero dal ho eipe na chu kaneh khop lou ni le ma chu mai le. Mi lou a kon thei thei na tin kakon u kihol u ko kaman u kakitou dei na le ni khat khat ma. Pathen loupina ding jo hi kati uva mo, igai angsan ho hi a, pan a pang in tin na igam le go hi. Bang tik le thisan i nai se thisan i cho ho hi. Nop khat khat ve phat khat le nop isah thei nge na ding u na amaho le damna iselna pen ti umna chin u hin. Damna iselna nu le pa te ho geldoh jing a, Pathen geldoh jing a. Kihon la bangma hat le, jong nung a hi siki makhai le gilkel dang cha thei ding khol khat cha le nao kape jou pou ba. Siki makhai le kato jou pou himahle lamkai te ho. Kakipahpi mama vang iva kichan le bon na ai. Iti go genthei tah hin kho kahung mang. Go hin. Tu hi le imalam u hin tu hin le bang go ichan ding hita pua Meitei te hin tu le. Apha hin te ning ni ani u khan ala kan. Meitei hi bang go la bol le gam la tah tah hi. Vaiphei te thina ding hi gam le nam a hi bang go ka thah le kasumang dem ti ho hi. Igel u hi pa hi, himahle Pathen in eipanpi hi le bou ilam ding u khankho ding hi ding ahi. Keiho vang chu siki makhai le kape jou poi, tui dap cha le bou kape jou poi ding. Ole mo le. I et le hi le thoukang thousi lang anam anam a ding hinkho ma te ho kon. Kapona tang hi. Alimo khan niu si. Video a hung sodoh. Na cha hi boi. Ei le va kichan le thisan phai ngam anu apa te ni ta ba mi kathi kavui ni u kha le. Ana tang hi apa cha posa long a cha long a ko long kap ngol ngol hin ko kimang. Pathen in mapui in tin ama bana le. I gam i go i tupna hi, i muso takai na ho le, i enkol ho cha le, duty po jouse le, damna hi selna pen tin. I nin vang ho in tin boi. Ano, pam le, se nang ho kho chu Meitei kho to, i chana ki. Kinai, kinai. Kinai mong mong. Kinai lung ma lak lak, Milong te ni, kini chu pa, va do na do thei lou. tah a khat tun ko ka kihou lambi lou ka ngon u, ikoi u, iman u ti khan ibol u. En na lou ho bo na. Oh, ya, bangma cha hi thei te. Bangma cha kipo thei ka ngon u ka hung po doh. Wa khuti la gam noi thing noi hin kho na man lai ta wa chu ne la sa jong na sa sam diu. Ha sam na ka dang cha la na ho ho sa la na ti ho ka che diu. Sopite ho, adang wa cha le na chang asa na wa hi tia chep mai mai chu. Tabanga Pathen hin purgal kai va ve. Dau chun heno jong ko bit te na lungset um ta ahin tabanga hi. Kai nga na chen sa wa ne la cha pi wa hi tia. Mai hi. Tang hi povin ho ko cha pi ho. Lungset uva kitosot them lai se uva. Ol ol a ihung dam diu, gam tum hin mu ding leu. Thi amang ho ahin tin, genthei hahsa ho jong le Pathen in ahin kile doh. No ka kipah e tun achaina dingin na nam mite Kuki chate ho jouse koma hi mo. Ipi seinom kam khat kam ni na ga nei em? Agam in lam a ding u pan hoi tak a hung la hi lang. Alungtup a moiso takai mo le damna meichang lak a te. Veng in tin alungtup a imoiso takai agam i go hin khat bei bia i zalen thei ngei na ding u Lalpan. Amau damna che amna che do a duty pu na wa avang bu che hi lang veng hi lang. Umpi jing tai o nau ka kipah e. O, heno, chan chu ta nang dam sia le.